Rait Kävin, teie tüümeeskonna peatreener, olete pannud ennast päris keerulisse seisu, et 0-2, kolme võiduni seeria kestab ja siit välja tulla, no, kas nüüd võimatu, aga väga raske? Õigest ütlesid, et ise panime täna ennast sinna seisu, et oleks natuke pea külmana hoidnud ja oleks üks-üks seis olnud, et ei saa kedagi peale enda süüdistada, et 5 minutit enne lõppu ei ole. Okei, las jääb. Aga teisele poolel selle kaitsega või selle agressiivsusega, mis te tulite, et see tegelikult ju tõi edu, et just see, ütleme, 15 minutit lõiketame seal nüüd viimased 5 minutit kõrval, et seal ju tundus, et kõik on teie käes. No põhimõtteliselt küll oligi nii-öelda meie käes, aga kes neid tagasi tõid, olid ikkagi Reinar ja Pubalo, kes no, individuaalse meisterlikkuse pealt, nii nagu nad võistkonna liidrid on ja seskus ka. No. Kes vastutuse võtsid, panid ära, meie panid mööda, hakkasime väristama ja nii ta läks. Kus see esimesel poolel see agressiivsus oli, millega te teiselt või teist poolega alustasite, nii-öelda seal pikalt pausilt tulite? Et esimesel poolel seda justkui ei olnud? Eks see võibolla oli seotud sellega, et Pärnu natuke mingi käigu andis järele. No, et neilt ka mängivad seal 7-6-kesi, et tundsime heas mõttes nagu verelõhna. Et, ja see nagu isu kasvas ja ei suutnud kahjuks lõpuni. Nagu pead külmana hoida. No väga halb moment oli kindlasti teie jaoks Järveläineni 5. viga plus tehniline sinna otsa. Vastupidi Pärnule muidugi jällegi väga magus moment, et mehed on siis liiga keevalised. No, see ongi see hetk, kus sa pead pea külmana hoidma. No, sa ei saa võistkonnal niimoodi teha, aga no, mis tehtud, see tehtud. 2 päeva pärast on järgmine mäng, seeria 3. kohtumine Pärnus. Ega püssi ju ometi põõsasse ei viska, et nii kaua kui on võimalus, nii kaua tuleb võidelda. Jaa, kindlasti. Et on see 2-0, et mis siis? Käime seal Pärnus ära, vaatame, mis siis seis on. Kas on hooaeg läbi või jätkame või? Olgem ausad, et tegelikult ju mõlemad mängud, no, lõpuks läksid küll siin 8 ja 10 punkti visse vaheks, aga kuni eelviimase minutini või viimase minutini mõlema poolse võimaluse. No täpselt, et natuke neil on seda kogemust seal rohkem ja on neid otsustajaid rohkem, et nemad on tõmmanud jah, praegu vähe parema kaardi välja. No selge, edu vähemalt järgmiseks kohtumiseks ja vaatame, mis tuleb.